Социальнай көмүскэл уонна үлэ управлениетын нөҥүө социальный контракт диэн пилотнай программа улуустарынан үлэлээбитэ быйыл номнуо төрдүс сыла. Сунтаар улууһугар 2014 сыл түмүгүнэн 175 сыл бу көмөннөн туһанан, бу дьиэ кэргэн экономикатыгар эбии дохуот киллэринэр. Бу көмөннөн сорох дьон дьиэҕэ-уокка туттар тэрили, техниканы ылаллар эбит, онтон сорохтор бэйэ дьыалатын арыналлар. Онон бүгүҥҥү биэриигэ биһиги социальный контракт Сунтаар улууһугар хайдах үлэлиирин билсиэхпит. Бу маннык ньыманнан дьиэ кэргэн көмө 1902 сыллаахтан аҕаламмыта. Онно бастаан дьиэ кэргэҥҥэ үлэтэ суох дьонноох дьиэ кэргэҥҥэ диэн кэлбит. Онтон 13 сылтан бэттэх элбэх оҕолоох ыалларга диэн иккис көрүҥү көрүллүбүтэ. Оттон Сунтаар улууһугар бу үс сыл тухары быйыл уже төрдүс сылын бу соцконтракка эмиэ хаччы көрүллэн турар. Онно ааспыт үс сылларга үчүгдүк манна дьон туох бэйэтин дохуотун элбэтиннэргэ туох дьыала тэринэригэр диэн көмө курдук туохтаммыта хаччы көрүллэн ону түҥэппиппит. То барыта бу үс сыл тухары Сунтаар улууһугар бу социальный контракт нөҥүө 175 сыл көмөн ылла. Уопсай суммата быһа холоон хүлбэ мөлүөҥҥэ чугаһыыр көрүлүннэ. Тунабаннык же туох быйылгы сылга мэһэ алгыы барар. Тун манна туох диэх көһөпүттэн бу көмө дьоҥҥо дохуот киллэринэлэрин таһына бэйэлэрин дьыала маннык дохуот киллэринэр дьыалаларын тэринэллэригэр атахтарыгар туруналлара уонна кинилэр алгыы маннык предпринимательство киирэн индивидуальный предприниматель быһыытынан үлэлииллэригэр кыах биэрэр онно бии туохтуу условия тэрийэбит диэн этиэххэ сөп. Биһиги устар бөлөхпүт бу биэригэ анаан араас нэһилиэктэргэ сылдьан бу тосхол үлэтин-хамнаһын кытта билистибит. Юрий Лавров Крестээххэ соҕотох сүүрэр водовозтаах суоппар. Дьууруй бүгүҥҥү сарсыардатын тэрилтэлэринэн уу кутартан саҕалыыр. Бу кэннэ кинини хас эмэ чааһынай ыаллар уу куттараары күүтэн, көһүтэн олороллор. Элбэх оҕолоох ыал аҕата, нэһилиэк тутаах үлэһитэ. Бу тосхол көмөтүнэн саҥа гараж тутуннум диэн үөрэ көтө кэпсиир. Мин бу ылбытым хыл буолла, уонна социальный контрагына сүүс оҕуһун тыһыынчаламмын гараж туттан билигин кыһыннары, айыннары төгүрүк хыл сүүрэр былааннаахпын. Уонна олох наадалаах туох, олор тыа сиригэр дьон үрүллүөхтэрин баҕараллар. Өссө нигбиэрэ тураллара буолла диэн. Алта оҕолоох ыал ийэтэ Надежда Семенова дьүөгэлэринээн этэрбэс тигииннэн улларыыннан дьарыктаммыттара ырааппыт. Бэлэм буолбут этэрбэстэрэ атыылаан, сакааһынан үлэлээн харчы оҥостуута бу дьиэ кэргэн эбии дохуота. Дьыалата салгыы сайдарыгар социальный контракт улахан көмө буолбут. Биһиги дьарыктаммыппыт буола 4-5 сыл буолла бу. Ону буолла бу социальный контрагынан буола үс төрдүн бес тыһыынчаны биэрбиттэрэ. Онтук ол биэрбиттэрэ буолан просто туһалаата биһиэхэ. Туолтуспутун аҕалан бэйэ баран ылабыта. Массыынабыт өрдөлүүбүт. Онтон бараммыт ол массыына полный хаччы буолар буонтукабыт иһин бир. Оны били баран көрөн ылабыт иһин бир. Инне гынан туспутар хара абырата холобур үстөрдүн бестайынчыбыт. Биир киһиэхэ көмө ыалга биллэр, онтон ыалга көмө нэһилиэккэ. Бу тосхол Сунтаарбыт урбаанын сайыннарыыга төһүү буолар. Уһук Бүлүчээн нэһилиэгэр олорор үс оҕолоох Савиновтар дьиэ кэргэттэрэ көмөнү туһанан бэкээрнэ аһынан үлэлииллэр. Социальнай контрагынан 120 тыһыынча үп-харчы көрүллүбүт буоллаҕына, кинилэр бу харчыннан дьиэлэрин аттыгар бэкээрнэ туттубуттар. Он сыллаахха дьиэбит тутуллан бүтэн, 14 сылтан хагалаан уже килиэппитин оҥорбуппут. Уже икки сылбытыгар барда билигин. Уонна отомете дэриэбинэҕэ килиэп уох уолайдаана, ол килиэп уочараттаан, тоҥоһатаан, бэйэм эмиэ манныгар ыннахпа хайдах буолуо этэй диэн күүскэ хананаммын оттон үбэлэһэн бараммын оннук астыбыппыт. Уонна оттон бастакы предпринимателлэр эмиэ улахан көмөлө көмө көмөлөспүттэрэ. Аха, инньэ гынан бастакы аһыллааһыммытыгар элбэх көмөнү ылбыппыт. Уонна оттон инник гынан кыра-кыра хаҕалаан оттон билигин этэҥҥэ атахпытыгар турунан эрэбит. Уонна барыта уонна оҕолорум көмөлөһөннөр, кэргэним көмөлөһөн барыта биир семья курдук үлэлиибит. Аҥаардас сменнэрэ буолбатах, бу Савиновтар семьялара бикаанньалара диэн буоларын ол көмөлөһөн барда этэҥҥэ үчүгэй баатик үлэлииһдьэбит. Бэйэм билигин хас сылда түөрдисаак үлэлиибин, хиэстирэлиибин. Онтон үлэлээн кэлэн баран манна дальше үлэлиибин дьаалта чаас. Урукку кэмҥэ бүтүн нэһилиэк биир бэкээринэттэн тиксэр тиксибэт ахсааннаах килиэп былдьаһыгар түбэһэр буоллаҕына, билигин чааһынай бэкээринэ көмөтүнэн бу кыһалҕа турбат. Сурутуу сакааһынан ылар клиеннэр сибиэһэй килиэбинэн аһаан абыранныбыт диэн санааларын үллэстэллэр. А так бу бэхээнэ аһылла илигинэ бөһүөлэккэ биир бэкээни кыайан хааччыйбат этэ. Билигин күн аайы сибиэһэй килиэби быдьаһатарыһа ылабыт. Наһаа үчүгэй. Бу би холобур киэһэ һуртарабыт, ынтыбытын хассын хассыардата кэлэн ылабыт. Бу дьиэ тастыы олорор буоламмыт үчүгэй дьикти сүрдээх. Бүлүчээн нэһилиэгэр өссө биир маннык көмөннөн туһанан, дьиэ кэргэнигэр эбии дохуоту киллэрэр киһиннэн, этэрбэс тигииннэн, улларыыннан дьарыгырар Спиридон Морозов. Алтон тыһыынча туол ыллаам көмө, онто рита туолбут. Ол чочу мен инструмент колокка. Онтон дьарыктанан барды. Вот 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 дьарык таным татаным эби онтон били туо. Били эби хайди диbe көтүп. Отон бу тыскын хантан лагыный? Вот вот бу буолла бака туа хака дон хака. Айталина Васильева Кутана нэһилиэгин олохтооҕо. Соҕотох ийэ үс оҕону иитэн улаатыннарар сылтан арааһы тобулар. Культура киинигэр оператордыыр, он таһынан дьоҕус фотостудия үлэлэтэр. Октябка үс тыһыынчаны түһэрбиттэрэ. Ол үс тыһыынчаларын ыламмын бу фотоаппарат, принтер, ноутбук, бу остуол, устуул уонна ити камера ылыммыппыт. Ылынаммын дьарыгырбытым. Онтон бастаан кыратык көннөрү били дьон бээлэрэ хайыллар этэ. Таһарым, хатыскаларын аҕалан биэрэллэр этэ флешканнан. Онун таһаарар этим. Онтон уже мен кыралаан туох ити докумеҥҥин туохтаан көрө сатаатым. Антаһара хатаатым. Уонна үксүн детсад, уонна школа туохтарыгар таһаттараллар. Аха, таас хайыллар. Сергей Прокопьев массыына өрөмүөннээһинэн кыралаан дьарыктаммыта ыраатта. Икки сыллааҕыта социальнай контрагынан 100 тыһыынчалан бу дьарыгын кэҥэттэн, билигин үлэ үгэнигэр сылдьар. Это мен куорат күллейдибитин. Уон төһө болду. Массыына дебитин. А так социальная икки ыллаатылбытын. Онно бурудой бутын. Онто пула маны кыралаан билейдир. Ото бу перестрой да бу ханнык туох тэритте бу гаражыгар? Гуляп Сергей Петрович кин туа териттете. Онно кин кэсетем. Онно перестрой оҥостомун туохтаабыр. Үлэлээн Ото сен бу төһө дьон хыджары онно холору күҥҥэ хас массыынаны бу маннык көрөҕүн? Ата кинге арааһынай бу. Мотор кэлэн алла 200 күн манна туралла. Хатаан кыралаан ола 200 массыына келер күҥҥэ. Надежда Петрова былырыын эрэ парикмахер идэтин баһылаан билигин номно урбаанньыт. Соторутааҕыта Сардаана диэн парикмахердар региональнай күрэхтэригэр юниордарга бастаан бу идэтин тургутан биэрбитэ. Социальный контракт үһүс сүбэтин сын берелдерди үһүс оҕолоохко үһүс оҕо төрөөтөхөнө онно булла би семьялымы туттан папа бутуэр диэн туосталянный туоҕа буппут эти мас тыырар станок аха онтон баллаана мин бэйэм пауходолор буту онно пауходолороммун туоха парикмахер генер үөрэммитим онно маникюрный туоха үөрэнэммин ип бэйэм астаммын бу үлэлиһиджабын папа бут эме уханар онно баллаана столярный туохта жебитер бар ону бэйэтэ ол уханар ухаммытынан бала туох дьоннор кэлэн заказтыыллар туох оҥор холом мебель остуол устуул уонна кыракайта тобой туохтар эме бар буолааччылар уонна дьиэ туар тутуссааччы баанньык дьиэҥин туохха. Ото бу парикмахер идэтигэр холбура буойан ол станок ылбыккыт уонна бэҕэр тулун бэҕэр балаанан мойка ылыммытым ону бу туох баттахуйар уонна була бу маникюр остуол ылбытым өссө то субсидия киирсиэх маарабын эдэр предпринимателлэргеннэригэр. Надежда кэргэнэ Спартак Васильев илиитигэр дьоҕурдаах киһи. Ол да иһин үлэтин таһынан мастерской оҥостон мас оҥоһуктары сакааһынан оҥорор. Армияттан кэлэн баран уханан киирэн барбытым. Онто ити социальный хаччылан станоги ылыммытым. Онно ити олоппостон хаалаан ыскаапка диэри ити хакааһынан уһанабын. Олор биир олоппос төһөн лаах болары? Биир олоппос темил кыра олоппостон хаалаатаха түөрт аҥаар мөһөктөн хааланар. Икки тыһыынча спинкалаах улахан. Хакалы моһоннах. Хакалы моһоннах прималда. Отон хобура эн үлэҥ таһынан бу маннык хөбүлүүр идэҕинэн дьарыктанарын хобура төһө көмөлөөҕүй уонна бу дьиэ кэргэн экономикатыгар туһалаах да? Ото мен ити Наада диэн уһана буолла, туһалаах буолар. Ити аҥардас хамнаһына ки тииймэт Социальный контракт тосхоло билигин да салҕанар. Элбэх оҕолоох, кыра дохуоттаах, эбэтэр биир эмит үлэлээбэт дьиэ кэргэн буоллаҕына, ханнык баҕарар ыал бизнес-былаан суруйан бу көмөҕө тиксиэн сөп. Туттарар докумуоннара диэн кинилэр обязательно бу дьиэ кэргэн членнэрин докумуоннара барыта холата паспордар, оҕолорун төрөөбүт свидетельстволарын копиялара, заявитель ИНН, ИНН СНИЛС онно былаана ирдэнэр туохтан холобур ити үлэ киин центр занятости населения баар үлэ киинэ диэн ааттыыбыт. Ол кинилэр эмиэ биһи курдук бу на самозанятость населения эмиэ хаччы береллер. Холобур бу биһигиттэн социальный контрактка киирсинэр киһи 5 сыл иһигэр ити хаччыны занятостьтан эмиэ ылбатах буолуохтаах. Аны буоллаҕына налоговайтан справка аҕалаллар. Бу дьиэ кэргэҥҥэ биир даҕаны индивидуальный предприниматель суох диэн. Ол аата законнай хаастаах дьоннорго, холобур кэргэнигэр, законнай хаастарын хиппит оҕолоругар налоговайтан эмиэ справка ылар. Бу ким даҕаны индивидуальный предприниматель быһыытынан регистрацияламматах диэн. Вот аны буоллаҕына бу ити балаһыанньа быһыытынан соискателлэр пенсионер буолуохтаахтар уонна инвалид буолуохтаахтар. Бастакы уонна иккис группалаах инвалидтарга пока эти распространяйся гыммат, тарҕаммат бу бу 17 постановлениянан үлэтэ хуохтар социальный контракторынан алта заявление киирэн атар, онтуктарбытын комиссия уже бэлэмне олоробут. Вот, а так, хаччыбыт баарын тухары заявление турабыт. Хаччы көрүлэрин? Табыйыл икки аҥаар миллион көрүлүннэ туохха 17 постановлениены, ону таһынан икки соцконтракт икки аҥаар миллион көрүллэн тур. Бу курдук бүтүн сүүһүнэн ыалларга күүс-көмө буолар пилотнай тосхол Сунтаарбыт улууһун урбаанын да сайыннарар уонна туруктаах дьиэ кэргэни элбээтиннэрэр. Бу буоллаҕа дьон туһугар үлэлиир государство көмөтө. Эһини кытта бииргэ буоллубут Мария Кабельянова Тускулаана, Радомир Сергеев, Михаил Сивцев аныгы эфирга көрсөххө диэри.